Manatu o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei e ala i le tatou tapuaiga o lenei taeao, ia, pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia, le susuga Eliseia Fepai Kolia, ia, ma le EFKS mai Matautu Uta, ia, o le Pulega Apia Sasae, ia, o le Matagaluega Apia. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o le talalelei, ia, e tapena i ai lou soifua auauna, ia, aemaise foi o le ola galulue, ia, aemaise foi o lenei vaitau feagai ai tatou, ia, ma faafitauli o le ola, ia, ae tatou faamoemoe pea i le agaga o le Atua e fesoasoani mai, ia, e faalautele lenei feau, ia, mo si o tatou atunuu. Foai pea le maue tele lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, aua le feagai ai i tofi ma tiute aemaise o le ola valaauina, ia, mo le Atua ma le talalelei. Ia, ae toe faatalofa ma faafeiloai i le mamalu o le atunuu, maleifua mai i fanuga lenei o lenei aso fou, ia, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le tatou Talofa Samoa pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, malo le soifua maua. Malo Fata, malo le alafai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi, talofa atu i faauluuluga o Ekalesia ma so o se Ekalesia Kerisiano o lo o nopiai i si o tatou atunuu ma atunuu e mamao. Ia, faatalofa foi i le tama o le Ekalesia ma latou faletua le alafai mai i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga, ia, o lo o fitaituga aua le talalelei folafola a le Atua i so o se afioaga ma so o se Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, Aso Lulu lenei. Aso Lulu. Aso Lulu lenei, lenei vaiaso. Ia, ae o le toe pau nei o le aso lea ua tatala ai le tatou Koviti, sasa o le Koviti, ia, ona tapunia loa lea, aua lea ua faaopoopo ia le fia lua vaiaso. Lua vaiaso. Ia, ae faatalofa atu, malo le folau i si o tatou atunuu. Ia, malo lava le faatoatoa, malo foi le onosai, malo i le aufaigaluega le faitalo, ia, malo le tapuai i tatou matua matutua, ia, ona o le tulaga o le tatou Koviti o lo o i ai i lenei vaitau. Faatalofa atu. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo, tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Palemene. Faatalofa foi i le Matagaluega o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia, faapea foi alii ma tamaitai faamasino, ia, aemaise o le Ofisa atoa o le Faamasinoga. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama i lenei taeao. Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise foi o kamupani, ia, ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o togi le maa, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu i so o se faiva, ia, ma so o se tiute. Ia, malo le soifua. Alafai maia i fanuga lelei o lenei taeao fou. O le faatalofa i le susuga i le Toeaina ma le faletua, susuga ia Tauati ma le faletua, ia, faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, Ekalesia ma afioaga i le tatou pulega Apia Sasae, o lo o gafa ma le tatou faigalotu i lenei vaiaso. Faatalofa atu le alafai mai i lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a le faletua ma le nofo-a-alo, faapea le tatou Ekalesia i Matautu Uta. Ia, i aao alofaiva le susuga i le faafeagaiga ia Kolia, ia, aua le tatou tapuaiga taeao. Malo lava mo tapuaiga, ia, mai le amataga o le vaiaso, ia lenei foi ua afa le vaiaso. Ia, faamalo lava faafetai mo le galuega tele, ae matou faatalofa atu. Faatalofa i aufaipese. Ia. Viiga o le Atua, taulualua tapuaiga. Ia, malo lava mo galuega maeaea. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a nai o tatou matua penisione, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Ia, malo le tatalo, faafetai foi mo la outou tapuaiga, ia, o lo o manuia ai pea faiva ma tiute e le gata o le tatou atunuu nei, ia, aemaise foi o le Ekalesia. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. O le faasopoloa i o tatou matua tausi, le au ao sinasina, e tapuaia o tatou faiva ma tiute i tatou aiga. Fea lava o i ai le tamafanau a le atunuu, Samoa nei po o ni atunuu e mamao, ia e tulituli lava i le tapuaiga a le aumatutua. Faatalofa atu, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia faapea foi le faasopo atu le ta faatalofa lea Fata i Mapuifagalele. Ia. Tama ma tina o lo o i ai, ia faapea foi le aufaigaluega i Tamaitai Sa ma le aufaigaluega atoa, ia faatalofa atu. Malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa i le lagolago autu o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa atu i le Uncle Johnny, ia, i le Pule ma le Pulega aemaise foi i le aufaigaluega atoa. Ia, o lo o lafo mai pea lo outou tauau, ia, aua le lagolagosua ai pea i lenei foi galuega fita, aemaise o le Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia. O le O le aso lenei o tatou alofaaga femoliai. Ia. Nai vaega e taulogologo ai foi le tatou atunuu i inei lava i si o tatou atunuu o Samoa, ia a o feagai ai tatou ma le Koviti. Ia manatu ia o le ta o le 7 lea e tele ina avatu ai le tala o le tau, ae o le a alu atu i le taimi lenei le tatou tala o le tau. Ia. Faataoto atu ai loa foi lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o le faatalofa ma le faamalo i le Ofisa o le Vaai Tau i le Pulega ma le aufaigaluega tapenaina o le Tala o le Tau, lea foi ua taulimaina le tala lata mai o le tau, ia mo le logoina o si o tatou atunuu. Ae tuuina atu lava le Tala o le Tau i taeao taitasi ona o le lagolago a le tatou faleoloa ma le kamupani a le Motoga. Faafetai ai foi i le Afioga ia Lupematasila ma le aufaigaluega, ia lagolago mai i tuufaatasia o le tatou Tala o le Tau ma tuuina atu. Ae o le faamatalaga mulimuli o uiga louloua le tau mo ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei, aso Lulu lenei, 23 o Mati 2022. Faaleaogaina fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Faaleaogaina fautuaga mo ogasami uma o Samoa. O au savili o le mataupolu, faasolo ina faaitiitia lona malosi e pei ona faamauina i le vaveao nei. O nei uiga o le tau, a fua ai foi ona faaitiitia galu ma auma i tulaga e tuuina atu ai fautuaga mo gataifale ma ogasami o le atunuu. Nei suiga o le tau alagatatau ai ona faaleaogaina fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Ia, o le faamatalaga mulimuli lea uiga louloua le tau. Ia. E lona uiga, seiloga foi e maua e le Ofisa o le Vaai Tau nisi faamatalaga o louloua le tau, ia faatoa toe tuuina mai lea mo le fofogaina atu. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao o le aso, aso Lulu lenei 23 o Mati 2022. O uiga o le tau, o au sua savili o le vaitoelau o lo o ufitia ai pea Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, faasolo ina auaoa ma nai timu e ono feoloolo le mamafa ae pupuu, faapea uila ma faititili. Vaaiga mo Savaii, e faasolo ina auaoa ma nai timu e ono feoloolo le mamafa ae pupuu, faapea uila ma faititili. Afa le 11 i le taeao nei, ia, e mafai ona toe tuuina mai se isi tala lata mai o le tau mo tatou. Tala o le gataifale. Tala o le tau mo gataifale o Samoa, faamauina foi i le itula 4:30 i le taeao nei i le aso Lulu lenei, 23 o Mati 2022 i le Ofisa o le Vaai Tau, ia e faagata mai le tala lea o le gataifale i le vaveao a nanei. O uiga o le tau mo le gataifale o aua savili o le vaitoelau o lo o aafia ai pea gataifale agai ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami sa faamalosia ua faaleaogaina nei mo ogasami uma o Samoa. Vaaiga a le gataifale i Matu mo le aso, o le a agi le vaitoelau savili mai Matu i sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula, galu ma auma e faasolo ina faaitiitia i le 1.5 i le 2.5 mita. O le vaaiga a le gataifale i le itu i Saute o le atunuu mo le aso, o le a agi le vaitoelau po o savili mai Matu i sasae 15 i le 25 kilomita i le itula, galu ma auma faasolo ina faaitiitia i le 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Ia, o le tala lea o le gataifale, tala o le tau ma le faamatalaga mulimuli o uiga louloua o le tau, ia ua tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau, ia e logo ai si tatou atunuu, ua tuuina atu ona lagolago mai e tatou kamupani o le Motoga. Ia, ae o le faamalo ma le faatalofa ma le faafetai i le Ofisa o le Vaai Tau, tapenaina o le tala o le tau lea ua tuuina atu, ia aua le silafia o si o tatou atunuu. Ia, manatu ua manino ma malamalama le faafofogaaga a lo tatou atunuu i le taatiaga ua i ai le tala o le tau. ia, e fua foi i ai au fuafuaga o le aso, ia, aemaise lava i latou ia ua, aua o le toatele lava o le tatou atunuu lea ua nofo fale. Ia, faifai mea i autafa o le fale ma toto nai laau, tulaga faapena, ia, aua o lea ua faaleaogaina le tulaga e pei ona i ai timuga mamafa. Ia, ae taua mo tatou uma tulaga o le tau tuuina mai. O le fesootai tala o le tau ma le tatou saogalemu pei ona taulogo le tatou atunuu. Tautuana lou saogalemu aemaise lava lenei taimi ua feagai tatou ma le Koviti. Ia, tatou galulue faatasi e faaitiitia le pepesi o le faamai. O lea ua matauina i le taeao lenei i le 24 itula talu ai, ia, ua uiga ese le oso i luga o tatou faamai lea ua i ai. Ae tatou amata mai le laasaga 3, laasaga 3 lea e i ai lava tatou, o le lanu mumu, ia ua toe faaauau atu mo le isi 2 vaiaso. Amata mai le i le vaveao o le po anapo. Vaveao anapo, 12 anapo i le aso 2, aso 23 o Mati 2022, se'i paia le aso le 12 o le vaveao o le aso 2, ia po o le taeao lena o le aso Lulu. Ia, o le vaveao o le aso 2, aso 5, aso 5 o Aperila 2022. Faaauauina mo le isi 2 vaiaso, mo le silafia, ne i te i ua manatu lava ua i luga o upega tafailagi ma tala feaveai o Vaifanua ma vaega faapena, ia ae lelei lava le aloaia o le tulaga ua i ai. O aso e tatala ai, o aso e tatala ai mai le 2 vaiaso lea o le a tapunia ai. O le aso Lulu, aso 23 o Mati 2022, o le aso e tatala ai mai le 8 i le 2 i le aoauli. O le aso Toonai, 26 o Mati 2022, o le 8 foi i le 2 o le aoauli. O le aso Lua, 29 o Mati 2022, i le 8 foi i le taeao i le 2 i le aoauli. O le aso Toonai, aso 2 o Aperila 2022, o le 8 foi i le taeao i le 2 i le aoauli. Ia ma le aso Lua, aso 5 o Aperila, lea e faauma ai le 2 vaiaso lea ua faaopoopo mai, i le 8 foi i le 2 i le aoauli. O aso ia e tatala ai. O nisi la aso, ia lona uiga e tapunia. Seivagana ai foi lava auaunaga foi lea faapitoa. Ia aua o lea e tau maua, ia, o lo o taumafai lava e faasopo ma faasopoloa ia tuiga a le fanau i le motu tele i Salafai. Pei lava la e tatala tuiga a le fanau i Salafai mo le aso ma le aso a taeao. A o nai aso ia toe faafofoga le tatou atunuu, o aso e tatala ai, aso Lulu 23 o Mati 2022 o nei, o le aso 26 o Mati 2022, o le aso Toonai tatala mai le 8 i le 2, o le aso Lua 29 o Mati 2022 tatala mai le 8 i le 2, o le aso Toonai aso 2 o Aperila 2022 e 8 i le 2, ia ma le aso Lua aso 5 o Aperila, sorry, koe faafoi, aso Lua aso 5 o Aperila, o le 8 foi i le 2 e tatala ai. Nisi faamatalaga, 997 e vili mo nisi faamatalaga pe a fia moomia e le tatou atunuu nisi faamatalaga. A o le vaega lena lea ua taoto mai ai ia le tatou Koviti i le faaopoopoina o le tatou tapunia o le tatou atunuu, ia po o le lockdown i le faa-Samoa, oi faapalagi. Tulaga lena lea ua taoto mai ai, ia mo lou silafia, e lelei lava le tatou malamalama. Mea lena lea e tau fai ai tatou finauga i isi taimi o le tatou le malamalama. Ae o se tala lata mai o le tatou faamai i le 24 itula talu ai, Fata? Ia, 24 itula talu ai, ia, lea ua maua ai latou ua maua e 220. Ia, o Upolu lava ia, ia, pei e 454 i latou ua maua i le Koviti. Tuufaatasiga lena Ia, le tuufaatasiga lena Upolu. O le motu tele i Salafai e toa 13. O Manono Tai e le i ai se isi ua aafia. Apolima Tai e le i ai foi se isi ua aafia. Ia, o le aofaiga atoa la lea ua i ai i le taimi lenei ua 467. Ua tele. 467 i latou ia ua aafia Ia o se lipoti lata mai lena lea ua i ai i le taimi lenei, mai le 24 itula talu ai. A fua i ai i le agai mai, sa faaopoopo le se mea o le pe a faapea e sao lau matau, a faapea na agai mai, sa faaopoopo le 30 ma ona tupu, faaopoopo le 40 ma ona tupu, faaopoopo le 66, ia lea ua faaopoopo le 220. 220 ua faaafaina le fuainumera lea sa i ai ananafi. Ua masau ua. Taeao ananafi e 66 pe a faapea lea na tatou mafuta taeao ananafi, 66 lea na ma lipotia faaopoopoina i le tatou faamai. Taeao lenei, 220 faaopoopo. 220 faaopoopo. Ae manatu, le iloa po ua faaopoopo atu nisi mai aua o lea e taulima le pepa lea nei i le vaveao. Ia, ae ou te lagona ai ua le iloa po ua faaopoopo se isi 50. Ia. Ia, o le tulaga lena i le tatou faamai, e le o tulaga se tulaga lelei. Pei foi ona maua le taumafai mai o le Tamaitai Pule ia ma le Matagaluega a Tina ma Tamaitai ma Agafesootai ina ia foi lele lagolagoina ia tulaga uma sa galulue ai ma pulenuu, sui tamaitai ma sui, sui o nuu ina ia tau faalemu le alu a le tatou faamai. O le popolega lava ia e pei ona fai atu le ma talanoaga ananafi, e foi lele o le popolega lava nai o tatou matua matutua ma nai fanau lea e le mafai ona oo i ai le tui. Ia. Le aumatutua, o i latou e i ai o latou gasegase faapitoa, ia ma fanau lea e le mafai ona tui. Ia, pei o latou na e maaleale lava i le faamai. O uiga foi na e taulogologo ai, ia, ina ia foi lele tau faifaimalie le tatou faamai. Ia. Ituaiga vaega foi lele e faaitiitia le pipisi. Ia ae le faia e nisi, e faia e tatou. Tatou. Sao lelei. Uiga lea o le taulogo o le tatou polokalame, fai le tatou, fai le tatou, tatou matafaioi, fai le tatou tiute, Ia. Tatou lagolago ai i le soifua maloloina, ia ma le tulaga i le tau faaitiitia o le pepese o le tatou Koviti lea ua i ai nei. Ia ae a outou faafofoga mai ua 220, le iloa po o le taimi faapenei taeao, ia ma tau atu se isi fuainumera ua uiga ese le tele. A o tulaga ia e tatou tapenapena foi i le mafaufau, ona o lea faatoa aafia tatou, lona uiga o le ituaiga fuainumera lea o lea o le a alu. E umi se taimi po o ni vaiaso po o ni aso, e manatuaina foi e ui lava ina oo i nai masina, ia faatoa amata ona tau faaifoifo i lalo le fuainumera o i latou ua aafia i le faamai. Ia ae tatou lototetele, tatou galulue faatasi, fai le tatou matafaioi, tatou tagatanuu, ina ia malupuipuia atili si tatou atunuu. Faatalofa mo le Matagaluega o Leoleo. Ia. Alu foi lenei po atoa o galulue e, a foi, e leoleo ia tuaoi ia ua faisone i ai le tatou, ia le gata i lea, ia o le malupuipuia ma mautinoa la e nonofo pea tatou i tatou aiga, aua le soona feoai solo ona o le pepesi o le faamai. Faatalofa atu Matagaluega, Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o Matagaluega, ia o le auuso, vaeane suafa ma o lo o galulue i magaala o le atunuu i latou faleie, ia faapea lea maua mai le tatou faasalalauga i le upega tafailagi. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faamalo, faamalo lava mo galuega, le galuega i le po anapo. Ia alofa atu lava e le faigofie vaaiga o si o tatou nuu, ia tatou atunuu, ia fai le tatou pitolaau, tatou lagolago i le Matagaluega ona o galuega tele lea e feagai ma latou. O le isi foi tulaga e faatauaina pei ona ta vaavaai ai i kalafi ia na aumai ananafi. Pei o le tausaga lea pei e matele i ai le vave o le alu i luga o le faamai. E pei o le tupulaga talavou. Pei o le tupulaga talavou lea e agai i ai le vave ma le saosaoa o i latou o lo o faapea ona maua. Ia o lona uiga o lo o tau mai ai i ina se feau, pei e le o manatu mamafa i ai le tupulaga talavou i tulaga ia. Ia ae ao pea ona silafia, ia afai e te agai mai nofoaga faitele, ia e toe agai atu i le fale, ia o le manumanuga lena o lea e i ai. E te alu atu ma le faamai, ia ona aafia ai lea o le aiga ma tulaga uma faapena. Ia a o mea masani lava o le talifofoga, tausiga o le va, ia aemaise foi o le vailaau e tatafi ai ou aao, ia ma le tumama, vaega uma lava na o lo o faapea ona lapataia ai tatou, ia, mo lenei vaitaimi. Manaia tele lau faamanatu Fata, lea na ma taua ananafi i le polokalame ia le auvaega lea i le va o le 15 tausaga agai i le 30 tausaga. 30 tausaga. O le va lea lea e maualuga lava latou lea e maua i le faamai. A o lea foi na maua le pepa lea e tusa e le o le pepa lata mai lea o le 24 itula talu ai, o le pepa lea o le afiafi ananafi. A o lea foi e aumai, e tetele lava fuainumera ia. Toeitiiti tai 50 vaega o le o tausaga ia maua i le faamai. O lona uiga e foliga mai o tatou lea e faapepesia le mea. Pe a fua i ai. Le iloa po o tatou lea e feoai solo, lea ta te o atu loa aafia atu ai le aumatutua, aua o lea ua siisii atu le numera o le aumatutua i luga o le 65 i le toaono. Ia, lea sa toatolu ananafi pe toafa, a o lea ua toaono. Ia, ae le feoai le aumatutua. Ae le o feoai le aumatutua. Lona uiga o lea e o tatou ma aumai le faamai ma avatu i le aumatutua. A o nai vaega ia, faafofoga mai le autalavou, a faapea o oe i le o lou matua i le va o le 15 tausaga i le 30 tausaga, ia ona e iloa lea, e i ai le avanoa o oe le isi tagata lea e maualuga ai le feaveaiga o le faamai. Ia. Lona uiga, tauga nofo lelei i le fale, vaai se mea aoga e nofonofo lelei ai i le fale. Ia, saogalemu le aiga. E le mea leaga o le mamai o le aiga ona o oe i lou vae savalivali ma e fealuai solo, ia ae lea e loka tatou. Ituaiga mea foi lele le la e loka faapea se i ou kami atu lava la i tua i i pe maka e maua au. Ituaiga mea foi lele faapena, ae faafofoga mai tatou talavou, ia, tautuana le faamai o lea e maualuluga lava numera ia e aumai ia outou. Ia o lona uiga o outou lea e tele le avanoa o lea e faapepesia le tatou faamai i le taimi lenei. A o nai vaega taua, isi vaega taua, lea o le a pili tuu ane i luga ia vaega mo le tatou vaega mo Upolu, mo tatou tui, ia ma le faiga o tatou siaki. Manatu nai vaega taua ia e silafia e le tatou atunuu. Ia, ona mulimuli mai lea o Savaii, faamolemole. Ia, o nai vaega ia mo le silafia. O le vaega lea o tuiga, o le aso lenei, o le aso e i ai le vaega lea, a faapea na e fia fai sau tui, ia ona agai lea i le EPI Blue Building lea e faafesagai ma le faleoloa o Sep and Rean i Matootua, ia po o le Credential Building lea e i i faafesagai ma le faamamatoto, ia ma le matagi alalua. O le vaega lena mo tatou tuiga. Pili toe faalifo ai i lalo faamolemole. A o le aso lenei. O le itula e 9 agai i le itula e 2 i le aoauli. O le 9 i le 2 i le aoauli o le aso lenei. Ia, a o le mo le faiga suega a faapea e manaomia lau faiga o lou test, ia ona e agai lea i le Multipurpose Gym i Tuanaimato, Samoa Red Cross i Tuanaimato, o le Fale o le Turisi, SDA Fale Samoa, ia ma le EPI Tent, ia loiga la e i ai le faleie i fafo ifo o le EPI Building lea i tai foi Motootua, ia o i ina e fai ai lau, lea e fai ai lau test, fai ai le suega. E le fai ai, e le fai ai se tui e silafia e le tatou atunuu. Na o test. Na o test lava ia le vaega lea. Ia, a o le isi vaega lea mo o nei, le tele pe tau maua, ia, o le toatele tatou e le i faia tui, e le i atoa foi tui. Lona uiga a faapea na e le i faia lou tui, ia e te agai la i le EPI Building, faafesagai Marine, i luga i le pito i luga o le falemai, ia o le Credential Building, faafesagai ma le faamamatoto, ia ma i matagi alalua, i gatai o le faletusa Nelson, i tua o le uati. Ia a fia fai la lou test, ia na e agai lea i Tuanaimato i le Multipurpose Gym o le Red Cross, Tuanaimato, ia ma le SDA Fale, ia ma le faleie na i luma o le API o i Matootua. Ia o tui na manaomia, tui tasi, tui lua, ia ma le tatou booster, ia faapea foi le tui o nai fanau. 12 i le 17, ia a o nei i le itula e 9 i le 1, 9 i le 2. 9 i le 2 i le aoauli. Ia e faagasolo ai ia nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. O vaega mo Upolu mo nei. Ia lona uiga e tatau ona e tatau ona e na e a foi na e sauniuni ai pe a oo i le taimi e tatala ai tatou i le itula e 8. Ia, o mea Ae mo masani lava. Savaii, ia, ae mo Savaii, ia o le Savaii sole matua update lava mea Savaii. O le drive through lea mo tuiga mo nai tamaiti, nai fanau. O nei ma taeao, 23 ma le 24 o Mati. Ia, na e faasolo mai ai o Faasaleleaga, ia, o Salelologa, luma mai o le Kolisi a Don Bosco, tuaoi o Sapapalii ma Fusi Safotulafai, ou te lagona la e i ai faleie, e drive through ia mea a tatou i Savaii. Sole, matua faatekonolosi ia mea Savaii. So. Ia, o Safotu, o Satoalepai, luma o le fale o le Komiti, Safune, luma o le laoa o le afioaga o le afioga ia Tugaga Tevesi, Fuailalo, ia o Vaipua, ia o le malae i Vaipua, Saleilua, Salailua, Salailua. Salailua, o Saleilua e tu i Falealili. Salailua, ia luma o le uafu tuai. Ia o Satupaitea, ia o nai gataivai, luma o le hall a le Metotisi, ia tuaoi o Faala ma Vaitoomuli. O Sataua, o le vaega o Sataua, tatou i tatou i o le i le siusiu o le tatou motu, ia o Vaisala, ia o le Vaisala Primary School, ia ma Papa Sataua, luma o le Maota o le Galuega, i luga o le susuga i le Toeaina ia Muia, ia o lo o fai ai nai vaega ia. Mo tui o le fanau, mo le motu tele i Salafai, ia o nei ma taeao. Nei ma taeao. Nei ma taeao, lea e faagasolo ai ia nai vaega ia, e a faapea o na e te latalata ane, ia afe ifo i ina i le vaega lena, ia mo le faataunuuina o nai vaega ia. Te iloa o le a tumutumu. Ia, ae faamanatu pea, aua te iloa foi ia o fanau e tatau lava ona o ma ave le tina. Ia, o le toatele ai foi la i latou, ia ae o le tausiga o le va. Tausiga o le va, o le talifofoga, ia, o mea taua na mo le silafia e le atunuu, ina ia aua ne i pipisi le faamai. Sao lelei. Tatou faaeteete foi tina pe a o e ave nai fanau. O le mea le manaia o le tatou o atu la e malolosi tamaiti ae tatou o atu maua mai le Koviti i o i le mea la e fai ai le tui. Ia a putiputi ifo nai fanau pe a o e fai le tui, manaia foi le faiga e Savaii latou ia e te i totonu lava o le taavale ae na o le susu mai lava o le aufaigaluega e fai lau tui. Manaia foi ia ae o le faamalo ma le faafetai tele i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le galuega tele lea e faatino. E le gata i le faiga o suega o tatou po ua maua i le Koviti, a o lea foi e fai tatou tui. E manatu si tatou aufaigaluega e le toatele. Toagaogao ma... Toagaogao. Ia, e manatu e le itiiti le galuega lea e faatino e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia tatou tatalo, o le tatou lagolago lava le faafaigofie o le galuega a le Matagaluega. Tatou savavali i ala uma lea e faasino mai mo tatou ina ia mafai ona faafaigofie le latou galuega. Faatalofa atu ai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia mai lava i le Pulega, ia seia oo lava i le aufaigaluega, ia ma i latou uma o lea e lagolago i le faatinoina o nei faamoemoe, tatou Koviti, a o feagai tatou ma le Koviti. Faatalofa foi i le Komiti o le Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Ia, mo le fautuaga ia aua le tulaga e taoto ai le tausiga o le Koviti mo tatou. Faatalofa atu i le Taitaifono o le Komiti o le NEOC, ia faapea foi le Laulau-a-Fono atoa ia mo le tapenaga o le tatou Koviti. A o nai vaega ia mo le Koviti ua tomua ai le tatou talofa i lenei taeao, ae le toeitiiti lava uma alu atu loa tatou alofaaga. Ae ua fetaui ai ma masone. Ou te laga lea ua fetaui ai le mea lea ma sone lea ua i ai. E 5 sone o tatou i Savaii, ia ma vaega o o maota gasegase ia e tatau ona tatou o i ai pe a faapea i totonu o le sone. E le o manino tele tuaoi o sone lea ma taumafai e avatu, ia ae na o vaega e lipoti ai mo i faasaleleaga o le Malietoa Tanumafili, o luga o le falemai i Tuasivi. O Satupaitea Health e lipoti ai le isi tatou sone na manaia pe ana iloa tuaoi o sone. O Fuailalo District Hospital, ia o lona uiga o le isi sone lena i le itu lena o Salafai, ia ma Sataua District Hospital, o le itu lena i le manatu e lavea ai Falealupo, ia sau ai ia Papa, Sataua, le vaega atoa lena e lipoti i le itu lena o tatou. O i le ogatotonu i Safotu, ia e lipoti tatou i Safotu District Hospital, e 5 i ai sone o Savaii. Ae manaia pe ana auiliili mai foi lele e iloa ia tuaoi, ia e mafai ona avatu foi e manino ai tatou. Aua ou te lagona o le isi mea lea e leai le finau pe a tatou o atu ae taofi mai tatou e le leoleo. O le le malamalama. Ae a Upolu fata faamolemole. Ia mo Upolu, ia o lona uiga o le tulaga lea, le taumatematega lea e i ai, ia o Tupua Tamasese Meaole, le falemai i Motootua, ou te iloa o Vaimauga, o Apia ma Faleata. O vaega na e tatau ona agai uma mai i Tupua Tamasese Meaole. O Leulumoega, falemai i Leulumoega, ia o lona uiga o Tuamasaga, ia ma se vaega o Aana. Ia, a o le falemai i Faleolo, ia o lona uiga o Aana atoa e tau i po o Faleseela. Uiga o Faleolo, Faleolo, Ulufanua, ioe, faasolo atu ai, faasolo atu ai alu i atu Falelatai, taamilo ane. Taamilo ane ai i le itu lena. Ia o Lefaga ma Safata, ia o Saanapu, o le falemai i Saanapu. Falealili, ia o Poutasi, ia o Aleipata, ia o Lalomanu. Lalomanu, o le taatiaga lena o lea e i ai vaevaega ia, ia mo le silafia e le tatou atunuu. O lea e tau matemate ona e na o vaega e lipoti i ai, ia a o nuu ma itumalo e aofia ai totonu, ia e le o maua lelei i le pepa ae manaia pe ana manino, taulogo atu foi ma iloa lelei lava e si o tatou atunuu le mea e agai i ai. Nai vaega na, ona na o tuaoi lea e faalanu mai pepa ia, ia ae faigata ona iloa le nuu lea e tuaoi tonu ai. Ae manaia foi, ae le iloa pe te uma ai se isi pepa taeao ua sau ai le nuu. Ae manaia e fesoasoani mai foi i le galuega a le au faasalalau latou ia e vave ai ona manino. A o nai vaega ia mo le silafia e le tatou atunuu, e taua i le ma manatu, ona o le taulogo o le tatou Koviti lea e aafia ai tatou. Ae manatu, ai o feika le auvaega lea i alofaaga ae le toe laua atu se alofaaga a. O le a fai sina tatou malologa puupuu, foi mai, ia ona faaleo loa lea o tatou alofaaga lea ua i luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Samoa. Taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia, sina faafiafiaga, pei lava fata o afioaga solosolo a. Ia. E faafiafiaga lea na se i mavae atu nei. Ia manatu ua fai sina leva o le faafiafiaga. Ia, ae taua foi e toe faamanatu mai nai tamalii o nuu ma afioaga. Ia, sa i ai le mafutaga, ia, nisi foi sa laiti ma talavou. Ia, ua laua faasolosolo foi ina matua i lenei vaitau. Ae tatou agai loa ua leva ona taliga le tatou. O le ata inu lipi mafuta mai le tatou polokalame, ia alofa mai mo le tatou polokalame i lenei taeao. Tavita Tauanuu, e faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o Tavita la e matamata mai le nuu e leai se Koviti o i ai. E ofu Manuatele, manaia. Faafetai, faafetai Tavita, mafuta mai le tatou polokalame, amuia oe. Agai saka vaalele ua ou alu atu ta te nonofo i ina, ona e leai se Koviti i ina ia outou. O Saina Koval, ia, faatalofa mai i le aoauli. Good afternoon mai Texas i Amerika. So, le, ia, o la e tatalo mai ia Saina ia le tatou atunuu, ia, ia tatou faautauta, ia ma tatou usitaia lelei mea lea ua aumai mo le Koviti i tatou te savavali ai. Fai le tatou galuega. Manaia le fautuaga Saina mo le tatou atunuu, ia faamanuia mai foi mo feau ma galuega, ia mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Le Malu Aso Tavae, ia faatalofa mai i le tatou polokalame, o la e faatasi mai Aukilani Niu Sila. Faamanuia mai galuega o si o tatou atunuu, ia i lenei aso. O Valasi Sefo, ia faamanuia mai foi ia feau ma galuega o le a feagai ma si o tatou atunuu i lenei taeao. O Seumafa Leupolu, Fiailoa Fiva Lavei, ia faamalo mai foi i le polokalame i lenei taeao. Ia faamanuia mai foi ia feau ma galuega. Vi Vaimata Pasui Mika, ia, ia e sao lelei, lea e fesili mai pe tatala faletupe, ia tatala faletupe Vi, e tatala faletupe, pe a e ui mai nei tatou o i le faletupe. Ae sao lelei e tatala le faletupe, a ta le 8, ia ona e agai mai loa lea i le faletupe e matala ai le faletupe. Ana Leone, faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao, ia tatalo mai foi e alofagia e le Atua si o tatou atunuu, ia a o tatou i ai i le Koviti, mafuta mai Ana i Melepone, Ausetalia. O Vi mai mata. La foi ua toe sau lana tala le, a. I, i. Ke iloa la e manuia le ia Vi se faamomoli mai fafo i lenei taeao. Ia, ia alofa tele atu, manuia lenei aso i ona feau. Liuasi Tima, ia, o lo o faapea foi ona faatalofa mai, ia ma momoli mai foi ona alofaaga, ia aemaise foi ia o lenei vaitau feagai ai o tatou ma le faamai. O Fatu ma Pusia Leasi, ia, o lo o momoli mai foi alofaaga mo le tatou polokalame. Gasu Lautafi Tautalaaso Gasu, ia, o le lanu o le nuanua, o lona uiga, ia, tau mai ai, ia, o le a i ai se taimi ona agai ese lea o le, o le faamai ma tatou. E i ai taimi e agai ese ia ma le, ma le mafutaina e le Atua o tagata. Sao lelei. Ia, o Sofai Iosefatu Togafau, ia, o lo o faafeiloai mai, ia, o alofaaga foi e momoli mai Melepone, Ausetalia. Naito Schuster, ia, o lo o manuia foi, momoli mai ona alofaaga, ia, mo le tatou polokalame i lenei foi taeao. Fai mai Naito e fai sina pusa apa o le taeao, e fai sina faamalositino o le taeao. Aua le popole, faamanatu mai Naito tatou faamalositino. Ia, taeao toe alu atu le tatou auala. Faamalositino le ola. Faafetai Naito le faamanatu. O Kerisimasi Atileo, ia, o lo o faamanuia mai ma momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame, ia, o lo o mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Ia, momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame, ia, mo lau susuga. O Mariana Masina, ia, le faafetai mai o lea e faagasolo tatou tui. E soifua maloloina ai si o tatou atunuu, ia, o lo o mafaufau ma manatu mai le atunuu, ia, a o feagai ai tatou ma le faamai i lenei vaitau. Ia, fai mai e vave le pepesi a le Delta, o ia le Omicron, ia, ae tigaina le tagata pe a maua i le Delta. E le o mautinoa. O le isi mea manaia lea e le faamanatu a Mariana. E le o iloa po o le a le ituaiga Koviti lea e pepesi ia tatou. Ou te lagona ua le toe mamao, ae maua mai. Po o le a le vae o le faamai lea ua lavea ai Samoa. Lele pe te ua oso atu se tatou vae ese foi ia, e fou. Aua o lea faatoa fia... Gafi Lautafi, Tautala-aso Gasu, ia, faamalo mai i le tatou polokalame, ia, o la e mafuta mai Utah i Amerika. Sega le Sulu Peni, ia, faatalofa mai i le tatou polokalame, la e mafuta mai Wellington i Niu Sila. Faafetai tele mafuta mai i le tatou polokalame. Ruta Seuamuli, ia, faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faamanuia mai foi galuega o lenei aso. Ia, e fia momoli, ia, e i ai nai alofaaga ia o tamaitai o Ruta lea e fia momoli, fia momoli atu alofa mo nai aiga i Samoa. Ia malutia pea outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ona o ia le tatou maluapapa. Tatalo faamolemole, usitaia fautuaga o le Koviti o lo o taumafai atu ai Ofisa o le Soifua Maloloina. Mafuta mai ia Ruta mai Phoenix, Arizona, i Amerika. Faamanuia mai foi feau ma galuega o lenei taeao. Manaia faamanatu ia e faamanatu mai ai nai o tatou aiga i fafo ma paaga. Tatou usitaia vaega ia ua ua fautuaina ma taulogo ai tatou. Nigel Schuster, lea foi ua toe mafuta mai i le tatou polokalame. Ia faamalo mai foi i le tatou atunuu le onosai. Fai mai ia Nigel, sili lava le puipuia i lo le togafitia. Faamanuia le Atua i feau ma galuega. Faafetai Nigel mafuta mai. Faapena foi ona faamanuia atu feau o le a feagai ma outou. O Ati Matamu Alesi, ia faamanuia mai tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai, faafetai tele. Faapena foi, ia alofa atu tele. Ia faamanuia foi feau ma galuega. Ati, manuia tele lenei aso. O Agapasua, faatalofa mai i le tatou polokalame, faamalo mai foi i si o tatou atunuu le onosai. Ia, o le fautuaga lava e tasi, usitaia Tulafono, ia ma taiala ua faataoto mai, ia mo nai o tatou tagata. Alofa tele mai ia le susuga ia Agapasua, ia mo si o tatou atunuu i lenei taeao. Afai o, pei o nisi na o alofaaga ua faapea ona molimoli mai i luga o le upega tafailagi, aua foi le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ae afai o lena e tapena e sauni agai mai mo le faatinoga o lenei aso, ia, manaia lava lou sau toatasi. Manaia. Aua ne i toatele. sautoatasi lava na o oe, ia e te foi atu foi, ia o lo o i ai saogalemu lava, ia aemaise foi ia o le soifua maloloina lelei ina ia malupuipuia nai o tatou aiga, taimi e foi atu ai i aiga. Manaia. O le faatalofa mo le matou vaega faamamatoto. Ia. Le galo le faatalofa lea mo matua sa tau poloka ia matou faamama fata. Sa tau tapena isi masini. Ae manatu ai ua okay lenei aso. Ia faatalofa mo outou. E le faigofie, a o aafiaga ia o le Koviti. O aafiaga ia o le Koviti. Ia. E tau koukou ai ma le alu o foi togafitiga mo isi vaega ia faapitoa. Ona o le mea mautinoa, ia o la ua o uma ia nai le aufaigaluega e, Ia. e fai tui ma fai test o le Koviti, ia ae toa e le o toatele nisi o tiute. A o le aofaiga mea lea na fai i le tatala ina ua aliae le Koviti, o tatou falemai e le i faia e tuu ai ni tagata se toatele lava se taimi se tasi. Ia. O le falemai e fai foi lele seivagana ua tigaina tele ona taofia lea fia ni nai aso ona toe foi lea avanoa mo le isi tagata e sau foi nofo ai. E le mafai ona o uma i ai se toafia 2,000 se aso se tasi. Ia a faapea la o lea e 200 i le aso e tasi, ia, ou te lagona ona maua loa lea o le faafitauli e le mafai e le, Ia. e le mafai e le nofoaga ona vaai tagata uma ona e, ona e vaega faapena. Ae faafetai o lea lava faagasolo maua le avanoa e fetuunai e le aufaigaluega le faasologa o le au faamama. Ia faafetai foi i le Matagaluega o Leoleo ona e faagasolo faamama ua fai le loka. Ia. Seivagana foi le isi vaega na ese foi lava latou ma latou mea. Tiga ona fai atu se avetaavale na alu e tuu si ona tama i le fale e fai lona faamama, e le mafai ona nofonofo ai i o lea ua toe tuli mai alu i le fale. Ia o lea e fai lava le faamasinoga a latou ia sui. Ae tautuana nai vaega lea, pei lava ona fai atu tala, o le galulue faatasi. Sao lelei lava o lena e fai le galuega, ia ae fetuutuunai foi. Ia aua a faapea la e tuli mai e sa nofonofo ai i o i le mea la e fai ai le faamama, ia ae o lea e sau taofi i i e le matuai faasa le mea, ia o le a la le manatu? Fai atu ai foi, e le o se isi mea ae na o se tala foi lele faapena. E i ai foi isi tala ia e oo mai nei i le tatou auaunaga, e silasila atu lava o la e i ai le authority a le pepa foi i luma o le aualatele ae faatu lava. Fai atu ai foi, o soka manatu, le i ai le pepa foi lele, seivagana ua salomia, ia la e i ai auala e fesiligia ai le masalomia. Ae faapea o la e mautinoa, ia lea nai le vaega lena e faigofie ai foi. Toe nonofo lava tatou ma faafaigata a tatou galuega, ia o la e faigofie nai vaega na. Faatalofa mo le faamamatoto, tama ma tina ma uso i latou e agavaa i le faamamatoto. Faatalofa foi i le aufaigaluega. Faatalofa mo outou le gapatia i le avega o nai matua, tama ma tina, ia ma toe aumai i le fale, tapenaga uma. Ia faamalo lava, faatalofa, manatua outou i le tatou talofa Samoa. Faatalofa foi i latou o lo o faapea ona galulue i galuega faavaitaimi i Niu Sila ia faapea foi Ausetalia. Ia, lea foi na tatou molimauina nisi o latou alofaaga molimolitai mai, ia, aua foi le feagai ai o le tatou atunuu ma le faamai i lenei vaitau. Ia faapena foi se lagona ia i tatou nei, ia malupuipuia foi outou a o outou i ai i na atunuu e mamao. Ia manatu foi o lena o le a tapena mo galuega o lenei taeao, ia, ia i ai le agaga o le Atua ina ia faataunuuina i le manuia, ia, a ia saogalemu pea lo outou soifua, ia, ma le ola galulue i na atunuu. O le faatalofa mo le faatalofa mo auaunaga faapitoa. Ia. O le Fuimu, o le Malosiaga Faaeletise, o le Matagaluega o le Suavai, taulualua ma le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Malo lava, faatalofa atu tatou polokalame Talofa Samoa. O le mea mautinoa la e usu mai. E ui lava lea ua tapunia le atunuu, ia ae usu lava tatou. E tatau lava ona tatou i ai i le ofisa e tupu mai le faalavelave ae la e, ae la e tali atu tatou. Faatalofa atu. Pulega ma aufaigaluega, ia malo lava le faatoatoa, malo le onosai i feau ma galuega ia feagai ai ma tatou i lenei vaitau. Malo lava galulue. Ia, manu o maua lenei avanoa, tapenaga foi a tama ma tina, ia pei lava foi ona taulogologo atu le Matagaluega, ia o le taimi toe pau lenei o le avanoa, agai e faatau penetolo, Panadols, ia o tulaga o vaitale, vaifiva mo le fanau, tulaga uma e manaomia foi lele aua e lockdown loa ia e le mafai ona toe feoai. Ae a tutupu mai ni mea po o ni mai po o ni tulaga faapena, ia a o lea e i ai nai talavai e mafai ona fesoasoani ai. Fesoasoani ai mo lenei taimi. Ia a o le avanoa lenei, manu lea e maua le taimi i le aso, ia e faatino uma ai ia tulaga uma. Manaia, toe faamanatu Fata, le gata i nai fanau, a o le auvaega lea e manaomia talavai, le aumatutua, le manaomia fualaau ma vaega faapena. A faapea lea ua laiti, ia manaia le agai i le sue le fomai ina ia avatu ia lava ma totoe, ia tupu ifo pe fea ae la e lava. Ia aua ou te lagona, ia faatoa toe tatala tatou i le Aso Toonai pe a loka i le ta o le 2 i le aoauli nei. Ia. Ta loa le aoauli nei loka, faatoa toe tatala lava tatou i le Aso Toonai. Ia lona uiga o le Aso Kofi ma le Aso Faraile, ia e 2 aso e va ai. Nofonofo lelei lava i le fale. Nofonofo lelei i le fale. Ia ae a faapea o lea ua tapena o a ni mea o manaomia i lenei taeao, ia o le saogalemu lava le va le taulogo malosi o le tatou polokalame lenei. Tautuana lou sa, aua faifailemu. Na e pei lava ou te le iloa pe mafai ona fesopoai sone, ae faaaoga ane le faleoloa na i ina i lou sone, na e te nofo ai. A foi nai mea i ina, ia, manaomia mo lenei taimi. Ia, ae faaaoga ane nai faleoloa na, aua le soona feoai tatou. Aua le soona feoai, ona o lea ua 200 ia le tatou numera lea na alu nei. Ia, ae a tatou galulue faaitiitia, aua soona faasaosaoa lau taavale, faifai-lemu faatoatoa lelei le mafaufau. Manaia le omai toatasi, omai e fai atu nai mea ia e manaomia. Ae aua le omai uma, a agai foi mo tui o nai fanau, ia na i ina le faautaga poto ma le uta mamao, ina ia aua ne i ulavale nai fanau i o la e tumu ai tagata. I le faiga o tatou tui, ia ma vaega uma faapena. Ia pei ona faailoa atu, e ese lava vaega e fai ai le tui, ese le vaega e fai ai le test. Sue ai ia, fai ai le suega po o Koviti pe le Koviti foi. Ae na o le EPI building la lona uiga e fai le tui i le fale, ae fai le siaki i le faleie. Pe a faapea o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ae vaai le saogalemu, saogalemu si o tatou atunuu, ia ma vaega uma faapena, ia ina ia aua ne i aafia tatou i le falemai. Fai se tatou malologa, fai se tatou malologa toe taliu mai, ia toe faaauau le tatou polokalame Talofa Samoa. Ua sau i luma. tatou polokalame i se tasi o tamalii o le atunuu e ala i faafiafiaga ma fatuga, ia, pei ona i ai le faafiafiaga, ia o nai aga foi lava na o lenei vaitau, tatou ma le aganuu, ia, faapena foi lava i nisi o taimi. Ia, ae manaia nai fautuaga, toe fautua mai ana pasua mai Melepone i Ausetalia, la ua faamanatu mai, e le toe alu ese le Koviti ma tatou. Lona uiga ua sau le Koviti e nofo ia tatou, ia, pau lava lea o le tatou fai o tatou tui, ia ma tatou toaaga e mulimuli i taiala ma tulafono la ua aumai ma le Koviti. Ia, a o le Koviti, ia ua sau tatou te nofonofo, ia, mo le taimi uma o le tatou olaga lea e totoe. Faafetai tele Agapa, fautua mai i le tatou polokalame. Mariana Masina, ia lea foi ua toe fautua mai, ia usitai pea i tulafono o le faamai. A uma lava tui e tolu, ia e le toe i ai se popole. Alofa mai foi i si o tatou nuu, ia ma faamanuia mai. O Tuiloma Komisi Aumua, aigofie la e mafuta mai le tatou polokalame, ia ma faafetai mai foi i le polokalame i lenei taeao. Faapena foi, alofa atu foi i le mafuta mai le tatou polokalame. Faina Tolovaa, ia o la e alofa mai mo tama ma tina o uso, tuafafine o tuagane ma fanau ua aafia i le siama o le Koviti i totonu o si o tatou atunuu. Manaia le alofaaga lea. Manaia tele le alofaaga lea. O ina lea alofa mai Faina i le toa 400+ la ua mamai i le Koviti i totonu o si o tatou atunuu. Faafetai Faina mafuta mai le tatou polokalame, ia la ua faalogologo mai uma le au gasegase i ou alofaaga. Ae ma faamanuia atu foi le polokalame, faatalofa atu foi le mafuta mai i lenei taeao. Ia, ae aua foi ne i faagaloina ia tatou i Samoa nei, nai o tatou tama ma tina, o uso foi ma tuafafine ma fanau, ia, ua aafia i le Koviti, ia, tatou manatua pea i a tatou talosaga ia i latou, ina ia vave mai se taimi e foia ia faafitauli, ia, aemaise foi o le tatou atunuu atoa. Manaia, ia, manaia. Malupuipuia pea i tatou, ia, aua e pei ona saunoa ia le sui lea na uma atu nei, o la ua sau le Koviti e nofo, e le toe alu. Sau ka mafuka. Sau ka ke mafuka. Ia, ae pau le mea tatou, ia, o le faamaea lelei o tatou tui, pei ona tuuina mai le lapataiga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le isi manaia tele le faamanatu lea, aua e i ai taimi e mo faaupuga, e i ai faaupuga mea e ta te vaai atu o le isi faaupuga fai mai, ia, mo le faateaina o le Koviti, e pei lava e le sao le mea lea, e le tea le Koviti. E le tea. O lea ua sau le Koviti tatou te mafuta, ia, pau lava lea o le tatou usitai i Tulafono ma sasa, ia o lea ua faataoto mai mo tatou. Manaia fautuaga a nai o tatou tama fanau i atunuu mamao, aua e pei o latou lea ua leva ona ola ma le faamai. A o tatou pei lea ua faatoa tatou tau amata i le faamai, aua lea faatoa toe oo mai lea ia tatou. Ia le faamai ma vaega uma ia. Ia ae pei o le foi lele o le auga o le ta talanoaga e pei foi ona ta faasoa ananafi, aua le tusitusilima i le taimi lenei. Le toe manaomia se tusitusilima. Aua le tusitusilima po o ai na mafua ai le faamai. Ia ae tatou galulue faatasi ina ia mafai ona faaitiitia le pepesi o le tatou Koviti ua aafia ai tatou. Ou te lagona e le toe mamao i nai test ia na ave i Niu Sila, ia ona maua mai lea po o le a tonu lava le vae o le faamai lea e aafia ai tatou, po o le Delta, po o le Delta Plus, po o le Omicron, po o le po o se isi po o se isi vae o le faamai. Aua e i ai le e i ai ia le le isi ituaiga Omicron lea ua pepesi i Amerika, a faafofoga mai tatou paaga i Amerika, pei e i ai le isi le isi a foi le isi Omicron la e i ai, e i ai le isi vae o le Omicron la ua pepesi i Amerika. Pei lava o la e faaigoa o le DPA2, a DPA1 le vae muamua. A DPA2. La ua i ai, la ua aafia ai ia le isi vaega o Amerika. Ia ae se i tatou talia, ua fai lau tala, leaga o le Amerika si mafine lea na, a, le iloa po o se vaega faapena. Ia. A, ia ae tatou talia, tatou iloa ai ma mautinoa ia le ituaiga vae o le faamai lea. Ia foi fai atu lau tala, lea pe te i ua oso mai test o se vae fou lava e le i maua muamua lea e aliae atu ia tatou. Ia aua o lea na faapea tatou ia o lea lava e, e le i aafia tatou i le Koviti, ia ua te i nei i le mai o le mafinga lea na mai. Ae mai atu i tua. Ae mai atu i tua, ia ua tatou tete'i uma. E fai foi o le tete'i a outou lea e faafofoga mai i atunuu mamao, ia a o le tete'i a matou ia, o lea ua tau o solo mafaufauga po o le mea na tatou feofeoai lava ae leai e Koviti tagata. Ia a o nai vaega na ua taua foi i tala, ae tatou talia, ia po o le a le tulaga o i ai mo tatou. Faatalofa i le laulau a le Fono Tele ma le Ofisa Tutotonu, lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, ia faapea foi ia le Failautusi Aoao ma lou faletua ma le Teutupe ma lou faletua. Malo lava mo le faatoatoa, malo le onosai, malo foi le alafai i lenei taeao fou. Atonu manuia, viia le alofa o le Atua i le tausiga. Ia faafetai foi ma le faamalo ma le faatalofa i le laulau a le Komiti a Tama o le Ekalesia. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitaifono ma lou faletua, faapea foi lau Afioga i le Failautusi ma lou faletua, vaeane ia susuga i toeaiina. Ia faatalofa foi i le Laulau-a-Fono atoa ia ma outou faletua. Malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa i le Laulau a Komiti, Komiti eseese a le Ekalesia, Taitaifono ma Failautusi, susuga i faafeagaiga, ia ma le aufaigaluega tiakono, ia nofo a Komiti a Komiti taitasi. Faatalofa foi i le mafutaga a tina. Mafutaga a tina, ia le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa atu, faasopo le faatalofa, aufaigaluega a le Matagaluega a le Ofisa Tutotonu, Faauluuluga seia oo i le aufaigaluega atoa, ia faatalofa atu, le mafuta foi ona o le faamai. Ia ae malo lava le soifua manuia. Atonu manuia le ala mai i lenei taeao fou, e ui lava i le Koviti, ia maua foi le avanoa e tapenapena ai nai mea i le fale, ma mafuta ai foi ma nai aiga. Tele lava o taimi tatou te usu mai i le taeao, ia ae o lea ua maua nai avanoa ia e mafuta ai foi ma talatalanoa, ia ma tatou nofonofo, aua tatou te feoai, ne i te i ua maua tatou i le faamai. Ia ae manuia tele lenei aso, o a lava lavasiga o le a feagai ai, ia faamanuia atu le aso i le tatou Talofa Samoa. Ia, faatalofa foi ia i latou o lo o avea lenei aso ma aso faapitoa e faamanatuina ai le aso soifua. Ia, e le mafai lava ona faagaloina ia outou aso soifua i le aso. Ia alofagia e le Atua e toe faaopoopo nisi tausaga se tele, ia aua foi le mafutaga i totonu o aiga, o nuu, ia aemaise foi le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua. Manuia outou aso soifua. Manaia ia le auvaega lea e fai aso soifua i ituaiga aso faapenei. Matua manaia. Na o latou. Leai ni valaaulia. Leai ni valaaulia. Pau lava le mea le manaia, faale tele le meaalofa. Faaleai se meaalofa. O Tavita Tauanuu lea e fai mai, o le vae lea ua i Amerika i le taimi lenei o le Delta Omicron. O le vae fou lena la ua aafia ai latou. Ia, a o le na tau i le tatou polokalame le Delta Cron, a lea na ma fai atu ai. Lea na ma fai atu ai ua fai sina leva, pe o le amataga o le tausaga po o le faaiuga o le tausaga na tea nei. Ia na aliae mai ai le Delta Cron i o i le atu i Sasae Tutotonu. Na aliae mai ai le vaega lea. Ia, ae lea la ua oo i o i Amerika, Delta Cron, Delta Omicron, pe ua tuufaatasi ai vaega ia. Ia, o nai vaega, faafetai, faafetai faamanatu mai Tavita. Ia, o tatou talia, po o le a le vaega o lo o aafia ai si o tatou atunuu. Ia, ae tautuana lenei aso, taulogo lava i le tatou polokalame, ia tautuana lou saogalemu, faamalosia lava le saogalemu, ia, i le vaaiga o le tatou Koviti, ona o le aafia o tatou. Po o le a le faatauga i ai i lenei aso, ia, faautaga poto ma le uta mamao lena i ina, tausiga o le va, faamalosia le talifofoga, o le fagu mo le tafiina o aao, fanu vailaau, fealualuai lava ma uu. Ia, fai lou pepa tui, fai lou tui pe a faapea e le i atoa ou tui, ia ma fai tui o nai fanau. Ia tatou nofonofo loa lea i le fale aua tatou te feoai solo, ia ne i te i ua aafia nai o tatou matua matutua ma i latou e i ai ia gasegase faapitoa, ia ma nai fanau iti e le i mafai ona fai ni tui ia tatou ona o le tatou feoai solo. Ia, a o nai vaega na mo le tatou tapenaga o lenei aso. Ia, ae manuia ia feau ma galuega o le a feagai ma i tatou i lenei aso. Ta o le 2, ia, toe sa foi tatou. Ia. Pe leaga taugata le 2, ia ua tutu uma tatou taavale i fale. I le fale. Tatou e ta le 4 ma le 5 la e feoai ai se taavale. Ese lava tatou ia ma nai vaega, ia, a o nai vaega faapena, la ua lava le alu a lau taavale i le taimi lena e tau mai ai, ia, te le o popole tele i le mea lea e tupu. Ia. Ia, ae tulitau, faatu lelei le taavale i le fale aua le fealuai i le tea o le 5 i le afiafi. Te ua togi e se isi se ulumoto lau taavale. Alofa atu uso, ia manuia feau ma galuega, nofo lelei i le fale aua le faafeluaia le taavale i taimi o le sa. Ia, manatu ona o le tatou taimi, a o le taualuga lena o le tatou polokalame mo lenei foi taeao, e momoli lava le agaga faafetai tele, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, ia, i le mafuta mai, ia, aemaise foi le taliaina o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo. Ae manatu ia tatou toe feiloai foi i le itula e 6 i le taeao a taeao, tatou toe feiloai ai, a ia manuia tele ia galuega o le a feagai ai ia i latou o le a galulue, ia aemaise foi le tapuaiga a lo tatou atunuu i maota ma laoa, ia mau pea lau toovae, ia ma tatou tapuaia le tulaga e pei ona i ai le faamai. Manuia lenei aso. Sophie Andrew lea toa mafuta mai le tatou polokalame tele ia o lana feau lea e ta mai. Sophie, se i lau atu taeao leaga lea ua ta le 8. Ta le 8 i nei i le tatou taulaga o Apia, le atunuu pele o Samoa, ia ma le Ofisa Tutotonu o le tatou Ekalesia i Tamaligi. Toe 3 minute ta le itula e 8. Ia ae ua saunoa fata o le tatou polokalame lea mo lenei aso. Taulogo foi le tatou atunuu i nisi o vaega, ia ma faailoa le tulaga ua i ai le taotoga o le tatou Koviti ma le laasaga 3 o lo o i ai tatou i lenei vaega o le tausaga. Ia tatou onosai pea, tatou faamoemoe ma faalagolago i le Atua, ia na te le tuuaunoaina i tatou i taimi faigata faapenei pei o le tatou aafia i le faamai. O le ta 12, aua ne i galo lou Atua, toe faafofoga i le feau folafola o lenei taeao, ia o le ta o le 5 i le afiafi po o le ta o le 4 o le tatou polokalame o le sulu aulama, le tatou polokalame afiafi, alofaaga foi o le tatou atunuu felafoai, ia faapea foi le tatou faigalotu masani i le ta o le 6 i le afiafi. Ia o le News in Australia i le itula e 7, faagasolosolo atu ai le tatou polokalame. O le aso le tatou soalepule, e le o mautinoa, atonu e mautinoa ia pe a susu mai le susuga ia Tapuala ma le susuga ia Tavita mo le tatou polokalame o le sulu aulama, ia ona mautinoa lea o le tatou soalepule i le po a nanei. Faauma ai lea o le auaunaga a le tatou EFKS. Taumafai pea lau EFKS TV, Televise o lou aiga, e tautoalua le tatou i ai i le tapunia o le tatou atunuu i ana polokalame faagasolo o lea aso ma lea aso. Ia ae tatalo e manatua ai ia le tatou feagai ma ni faigata o lenei aso. Tatou tatalo ma toomaga i le Atua, ia e fesoasoani mai ia i tatou. Manatua le tatou tatalo i latou o faanoanoa, ia ona o ala o faanoanoaga, pei foi o le valaau a le Atua, ia faamafanafana le agaga o le Atua ia i latou, ia ua tuua le mafutaga ona o le maliu ma le oti. Ia tatou tatalo foi, ia alofagia i latou ua faataotoluina i gasegase eseese, aemaise, aemaise le Koviti lea ua aafia ai tatou. Tatou tatalo ina ia faamalolo e le aao faamalolo o le Atua. Aua le fai mea ita ne i agasala. Tatou toe feiloai i le taimi faapenei i le aso a taeao. Ia manuia tele lenei aso. E le tatalaina le tatou atunuu taeao ma le Aso Faraile. Ia ae tatou feiloai pea i le tatou Talofa Samoa i le taimi masani i le taeao taeao. Ia manuia tele lenei aso. Vaai lou saogalemu, tofa soifua.